Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung penerang aku iya ke kala udah dikeluarka aku ba segmen ngelala channel YouTube Anak Temuai ke dulu hari tu iya nya senentang nama reti tauka bida ensera cerpen enggau jerpen. Nya alai, diatu aku ngenang cerpen enggau jerita. Ukai ga aku luba-luba bela wai nyadi madahka penemu aku tu betul lalu enda tau enda dititih ukai pia aku minta ampun au tang semina bekunsi ke penerang tu ngambika bala kitai sama nemu sama berati iya. Nyadi keterubah iya cerpen. Nyadi cerpen tu bela wai nyadi nya jaku pandak iya tang enti leka jaku panjai iya cherita pandak. Diambi kitai pun leka jaku aja nya alai nyadi cerpen. Baka nya bela nyadi enggai nyadi disebut kitai cerpen pandak. Enggai disebut baka nya. Enti cerpen, cerpen aja laban nya udah dipegulai ke. Nya iya bela nyadi enggai ke kitai saru deh. Lalu cerpen tu tau disebut kitai novel enti dalam jaku Melayu. Cerpen tu gaya jaku iya ke bisi dikena dalam nya endang gaya jaku mudah, bahasa mudah reti iya. Jaku nya mega iya ke bisi disebut dalam cerpen nya. Baka randau kini, endang baka randau kitai tauka jaku kitai ke besehari-sehari. Sekali ke kitai berandau enggau bala diri sebilik tauka berandau enggau bala kaban tauka orang bukai mega endang sebaka baka leka jaku ke dikena kitai besehari-sehari. Pia mega nama reti jerita. Nyadi jerita tu bala wai nyadi cherita lama tau disebut kitai mega bisi ngembuan sejarah. Bisi fakta pia mega tau disebut kitai mega ngambi kitai mereti agi nya alai aku selalu nyebut pia mega pia mega bala wai nyadi ukai reti aku tu tadi ituk deh ngambi ke lenak ngambi ke nyemetak agi ninga kitai. Nya iya. Jerita tu bisi kelai iya. Utai ke dicherita ke kitai tu da bala wai nyadi. Reti ku aku bisi kelai agi bedau tanda ne baka sema jaku ngambi ke chunto kuta kini tauka keresa lama enda agi bedau dikembuan sampai ke sehari tu utai orang nya. Jerita tu mega bisi ga jerita tuai ne. Nyadi jerita tuai tu bala wai nyadi enda tau bula. Nya meh jerita tu enda tau bula iya bala wai nyadi. Laban sigi amat bisi deh orang ke disebut orang ke dikenang kitai ba dalam jerita tuai nya endang kala idup iya tu tadi. Bayak ke nya berapa ratus taun kelia kini nya meh jerita tuai tu tau disebut kitai mega ngenang orang ke lama. Ngambi ke chunto, jerita tuai Rentap. Ha, kitai sama bela nemu ka. Rentap tu endang bujang berani kitai Iban dulu kelia. Pia mega lalu bisi dipeda ka lumbung iya di Bukit Sibau tunga menua ke Pakan. Nya alai, jerita tuai enda ulih bula bala wai nyadi. Enda ulih peneka ati meh kitai ngaga ke kita geri tauka nama karya kitai tauka keranjai jari kitai enti dah. Enti cherepen, cherepen. Enti jerita, jerita. Ngai nyadi dipegulai enti ensera, ensera. Baka nya bala wai nyadi. Ukai aku madah aku tu tinggi penemu tang munyi aku tadi madah mega aku tu semina bekunsi ke penerang enggau bala kitai mayuh. Ngambi ke kitai nyamai ninga nadai besengki ke jaku nadai besalah ke pangan. Pia mega jerita tu endang fakta eka disebut tauka ditusui ari mulut ke mulut ari kelia sampai ke diatu. Tang nya alai dikebut disebut jerpen jerita pandak tadi laban enti ditulis semina meniga empa lambar aja lawai nyadi. Nyadi enggau peluang tu mega. Aku deka madah nama kebuah alai aku suah amat madah nyu ituk munyi da tiap kali aku berengkah tauka tiap kali aku ngeleka ke kitai ba ensera jaku tauka jaku penudi da anang skip iklan. Bisi mega bala kitai komen bisi mega bisi inbox aku madah nanya Ah sanu au unggal nama alai anang skip iklan eh nan tu rindu ga ninga ensera nuan laban kelalu mayuh iklan nyau rindang diri pia ko sekeda. Ah nya alai ba ditu aku madah tuju alai aku ke enda ngasuh skip iklan iya nya laban nengah iklan nya mah bala youtuber kelebih agi kitai di Sarawak tu empu bansa kitai Iban ne bala wai nyadi laban channel youtube aku tu au channel youtube enda temuai tu endang channel youtube kitai Iban lalu aku mega bebansa Iban. Nya alai ku nyamai agi aku madah youtuber di menua kitai di Sarawak ditu minta ampun. Alai aku ke suah amat madah anang skip iklan laban iklan nya bisi dibayar youtuber youtube empu bala wai nyadi. Ari youtube ke mayar iklan nya tadi ika bisi ba ba video tauka ensera tauka cerpen kini ika bisi ditusui ka. Tauka video lagu kini. Nengah bayar nya mah bala youtuber bisi bajet iya bala wai nyadi bisi belanja dikena iya neruska channel youtube iya. Nya alai nadai kebuah ga bala wai nyadi kita skip iklan laban nadai pengerugi nama-nama kelebih agi bala youtuber Iban tau aku empu kini aku enda ngira pengelelak aku muai awak Nusui ke kitai ensera nengkebang baka nya alai nyadi laban aku rindu ke main asal kitai Iban iya nya ensera. Reti aku tu tadi nadai bekira pengelelak pengerugi aku ke muai hari aku ke muai au kredit tauka data ke dikena aku upload tiap hari ensera aku ba channel youtube enda temai tu nya alai. Anang skip ikan bala wai nyadi a. Minta ampun aku enti sema jaku aku bisi enda nyamai didinga bisi kasar bisi salah kini. Nya endang penyilap ari aku empu laban lidah sigi enda betulang. Terima kasih ngagai bala kitai eka meruan nyukung channel youtube kitai Iban. Nya meh ngasuh aku ransing agi nengkebang meh mega lalu nusui ke kitai ensera kitai Iban laban aku nemu bisi bala kitai ke rindu ninga. Pia mega aku minta ampun. Enti sema chara tauka jaku lebuh aku ke nusui ensera nya tadi bisi enda nyamai didinga enda entu ka nyadi didinga gini nya enda pengurang aku empu bala wai nyadi munyi ku aku naka ulih meh aku belajar neleba kediri ba main asal kitai Iban tu iya nya ensera. Pia mega kitai deka betemu baru ba channel youtube enda temuai tu. Enti bisi awak kelantang aku deka nusui ka kitai siti ensera ke baru mega. Eka betajuk Dara Sumbuk Lalis. Ha ditu mega ungka madah ensera tu enda digaga aku empu bala wai nyadi nadai meda bup nadai meda TV ngambi kitai sama nemu da tang nya mah enti sema Nama ensera nya? Tajuk ensera nya deh bisi sama kini enggau sebelah bup tauka kala dikarang bala pengarang kitai. Nya endang sigi enda disengajaka. Terima kasih laban kitai au kita ke meruan meda video tu. Ingat bala wai nyadi anda ningat subscribe, like, share enggau komen channel youtube enda tumai tu laban nya ke tanda bala kitai nyukung channel youtube kitai Iban. Terima kasih.